200 ja varem 3 terava kruusale. Varem 3 terava kruusale. 100. Varem 1. Pik. Läheb vasak 1. 100. Läheb vasak 1. 100. Varem 1 viskab. 50. Vasak 1,5. 20. Parem 1. 50. Parem 1,5. 100. Parem 1,5. 100. Parem 0. Vasak 0. 20. Parem 1,5. Pidur. Lõika. Läheb vasak 2,5 alla. Avaneb. 100. Vasak 1. 50. Vasak 1,5 pikk. Kivi jäljes. 20. Vasak 2 läheb parem 2. Parem 2. 50. Vasak 1,5 nukiga. 50. Nukiga. 50. Vasak 1 läheb parem 1. Parem 1. 100. Vasak 1,5 läheb parem 2 üles. 100. Parem 1,5. 50. Parem 0. Läheb vasak 1,5 seest. 1,5 seest. Läheb parem 1,5. Läheb vasak 1,5. Vasak 1,5. Läheb parem 1 seest. 150. Vasak 1,5. Vasak 1,5. Läheb parem 1. Läheb parem 1. Uuesti parem 1. Nüüd kuula. 20 vasak 0. Ja 20 parem 0. Läheb vasak 1. Piduriga. Ja vasak 3 terav. Viiskümmend parem 1. 50 vasak 0. 100. Parem 1,5. Ei lõika. Ei lõika. 50 vasak 0. Läheb parem 1. 100. Parem 1. 100. Pidur. Nukk paremalt. Läheb vasak 3 terav. 50 parem 1. 20 vasak 0. 20 parem 1,5. Usu läheb vasak 1. 1,5 usu läheb vasak 1, 150. Parem nulliga. Läheb vasak 1,5. 100. Vasak 1,5. 100. Parem 0 läheb vasak 1,5. Vasak 1,5. 100. Parem 1. 100. Parem 1 on siin. 100. Parem 1,5 piduriga läheb vasak 3. 70. Vasak 1,5. Vasak 1,5. 50. Parem 1. 150. Parem 1 on see. 150. Vasak 0. 200. Vasak 0. 200. Parem 1 ei lõika. 150. Vasak 0. 200. Vasak 0. 200. Parem 0. 150. Parem 0. 150. Vasak 0 piduriga. Läheb parem 2,5. Seo vasak 2. Seo vasak 2. 100. Parem 2. Läheb vasak 2 pikkile nuki. Parem 2. Läheb vasak 2 pikkile nuki. 20. Oht. Parem 2,5. Parem 2,5. Läheb vasak 2,5 ja lõika kivi. Ei lõika. 20. Parem 2. 100. Vasak 2,5. Läheb parem 2. 150. Parem 0. 30. Vasak 1. Parem 0 on siin. 30. Vasak 1. 100 järgi. Ja vasak 2,5 maha. 50. Vasak 1. 50. Parem 2 kinni. 100. 100. Vasak 1,5. 250. 250. Vasak 2,5 pikk.
2,5 pikk. 50. Vasak 2. Ja 50 parem 4. Vasak 2. 50 parem 4. Sataa nuk keskelt. 150. Vasak 2. Vasak 2. 120. Parem 3 plus. Parem 3 plus. 50. Nuk vasakult. 50. Nuk vasak 1-ga 100. Nuk vasak 1-ga 100. Alla, parem üks lõika. Parem üks lõika, 50 vasak 1. 50 vasak 1, 20 nukk. Nukk, nukkil vasak 1. 100, parem 0. Parem 0, 50, parem 0 üle nukki ja pidur 50. Vahe vasak 4. Asfalt. 150. Parem üks usu üle nuki. 100. Ma sitten nüüd ära, siin on vasak poolteist kinni. Ja, nüüd on 50, parem üks usu üle nuki. 100. Parem üks. Parem üks. 100. Ja piduriga parem 4. Maha palli taha. Kruus. 50. Parem 1. 20. Nukk parem 0-ga läheb vasak 1. 70. Parem poolteist läheb vasak 2 alla. Parem poolteist läheb 2 alla. 70. Parem poolteist pikk pidur. Ja 20 vasak 3 kitsas. Poolteist pikk. Pidur. 100. Parem poolteist pikk. Poolteist pikk. 30. Vasak 1. 70. Vasak 1. Ja parem 0 nukiga usu. Parem 0 nukiga usu. 50 järgi. Vasak 1. Vasak 1. 200. Nukilt vasak 1 viskab. 100. 100. Parem 1. 50. Vasak 0. Vasak 0, 50, parem 1, üle nukki usu, 100, parem 0, 70, vasak poolteist, läheb parem kaks kitsas. Vasak poolteist, parem kaks kitsas. 100, pidur, vasak 3 ja parem 3 palli taha. Vasak 0. 100. Vasak 0 läheb parem 2. 0 läheb parem 2. 70. Vasak 2 kinni. Läheb parem 2 joon. 50. Vasak 0. Ja 50. Vasak 3. 100. Parem 0. 20. Vasak 0 ja 20, parem 2,5. Läheb vasak 2,5. 30. Parem 2. 100. 100 vasak 1-ga. Ja parem 1. Parem 1. Läheb siit 50 vasak 1. 50 vasak 1. 50. Parem poolteist. 100 järgi. Vasak poolteist. Vasak poolteist. 50. Parem 0. Uuesti. 50. Parem 0. 100. Vasak 1. Vasak 1 läheb siia hunniku taha. 70. Ja vasak 2 pikk. Vasak 2 pikk. 50. Vasak poolteist pikk. Vasak poolteist pikk. 20. Vasak 0. 30. Parem poolteist. Parem poolteist, 50, vasak 0 ja parem 0 pikk.
parem 0, pikk 20, vasak 0, parem 0, vasak 0, parem 0, 150, vasak, ühe, vasak 0 iga, lõpp üles, 50, parem 1 ja 20, parem 0, vasak 0, parem 1, 20, parem 0, vasak 0, 50, parem 1 alla, usu, 100, parem 1 alla, usu, 100, ja pidur vasak 2, pool pikk. Läheb parem kahte. Parem kahte. 50. Parem 0. 100. Vasak ühega. Ja pidur. Vasak 4 kitsas palli taha. Oi. 100. Parem 0. 30. Vasak 1 usu, vasak 1 usu, 100, vasak 2, vasak 2 on siin, siis on 30, parem 2, läheb vasak poolteist, parem 2, läheb vasak poolteist, ja 20, vasak 2 pool maha, 20, parem 1, 20, parem 6 ümber palli. Pole midagi, 300 ja finish.